Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iti dati na santo na misa iraman tayo pa nga pagyamanan, ngay kararagan ti pagyaman, dagiti kakabsat tayo, da Jed ken Benitaro, ni Erlinda Merina ken ti kakadwana, ni Ronnie ken Pinky Biag, ni Gordon ken Luis Bruce, ken ni Merna Castillo. Kakabsat, itang aldaw, rambakan tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria, nga ina ti Diyos, kastamet nga gibusan tayo ti taon 2024, pasangbayan tayo mat ti taon 2025. Dati panang pasangbay tayo ti taon, awan kapintasan nga aramidan, no dip ti panang italag iti Diyos, panagtalag kadagiti grasya ken bendisyon na. Pagyamanan tayo mat dagiti parabor iti napalabas sa taon.
Pagyamanan tayo mo't dagiti karit ti biag nga inted na. Tapno iso ti pagadalan, iso ti pagsursurwan, ken pagnakeman. Tapno nga ron may karita yung makirano, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkon pisarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayo na Berhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Sigaw
Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ti gameng ti pannakaisalakan ti tao, babaen tinabunga kinaberhen, ninainggasatan a Maria. Ipaay mo ka di ta malakaman mi ti panangibaba et ti berhen, yata ken kuana, maikari kami nga imawat iti gugwayan ti biag, nga iso ni Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, ang magipagbiag ken magipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro dagiti numero. Imbilin ti Apo ken Moises nga ibagana ken ni Aaron ken dagiti anak na nga ramaten da dagitoy asasao iti panang bendisyon da kadagiti Israelita. Benendisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kumati Apo ket paraburan na kayo. Sikikita kumakada kayo ti Apo, ket ikan na kayo ti talna. Kinuna ti Apo, no balik senda tinagan apanang bendisyon kadagiti tattao ti Israelita, bendisyonak to ida. Ti sao ti Apo. Asya. 'Yan na kami, O Diyos, ikaw ang aming Diyos.
maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Idi dimtingen timutop at tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismo nga anak na, imay akas anak tinatawan nga ina. Ket nagbiag iti babaen ti linteg dagiti Hudyo, tapno subutin na dagiti adda iti babaen ti linteg. Ket agbalintayo nga anak ti Diyos. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Diyos, imbaon ti Espiritu ti anak na kadagiti puso tayo. Daytoy ti Espiritu nga umawag iti Ama, amak nga rod, saan kan atagabo, no dikit maisakan nga anak. Ket gaputa anak na ka ti Diyos, itednaken ka dagiti amin nga adda ken kuana, ama ipaay kadagiti anak na. Ti sao ti Apo. Apo at dakuma kada kayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Nagdardaras anapan dagiti agpas pastor ijay Bethlehem, nasarakan da Maria ken Jose, ket nakita da ti ubing anakaidda iti kulluong, ket sinarita dagiti agpas pastor ti imbaga ti anghel kadakwada, maipapan iti ubing. Nasdaaw amin anakangeg ti impadamagda, tinandaanan ni Maria amin dagitoy, ket pinampanunot na anaimbag ida. Nagawid dagiti agpas pastor ang mga ikankanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios, gapo kadagiti amin anangeg ken nakita da tanapasamak amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti 8 nga aldaw, dimteng ti tiyempo apan nakakugit ti ubing, ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken kuana tay anghel sakbay ti pannakainaw na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Nagaputa daytoy misa tayon kakasla midnight mass para iti daytoy piyesta ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Holiday of obligation daytoy kada tayo nga Kristiyano Katoliko kasla Domingo kuma. Ken no daddo madakdakkel maji pampanunutan tayon nga baro atawan New Year. No daddo madakdakkel di panunot tayon nga di baro atawan ti kuan tayo ngam ti piyesta tayo tatta solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Kaya gaputa da kayo mat gaputa New Year di panunot yung nga imay ditoy ngala ka pagang kay mo basit dapaya. Damay sa ni ikit nakabado ti bukol-bukol pampaswerte ka no nalabaga taapaya nalabaga ti pagiganan ti kwarta nya pwede kitay ko ayon
Aghanda kayo tinapagkat, taapaya, dumkat kano ti swerte. Hindi ubing kami, gapota, amuyo dete kang kanin nga dete, ang mga patupat dete may sa te kang kanin nga na giling, sa ikan ti tagapulot ken ko, nahan nga kahoy bagas mo ila di jay. Hindi ka napagkat di jay niya, uri alun unam ka, da di bagis mo di putid ng kadapay lating iwa mo. Kakas di kang kanin video, no, papang ka magkaruling kas jay, kagapota na New Year, isutihan handa, nangang kami, nagpaputok di kadwak, na ipagkat kung kunana, bang! Kunana, kunana. Nampuuran di iman na kung kunana, gapota pagkat. Nya pwede kita pagpaswertiyo, iso kanong dagpaputok, taapaya, papanawang kano ti malas, apay malas ti 2024 yo? Ada kano agpapangiwat, dagiti motor kadadag, bibidyo o kita, pang papanaw ti malas, no kaya mo nga agulimag di balay yun, ni baka mo papanawam, so, nagbiro ka pa ilatipay ariwawa ka, tagarod ka balay, makatawan nga ka balay mo, nga pa biro ka mga pagpangiwat, nga pa dagitay nakadado nga dagitay kwa tayo, nga kasla, dagitay pamayin, ngam dagitay ka, ar-arkos lati biyag tayo, kasi mo ito nagkurang DJ handam nga prutas ka, anya nga ro DJ yun, matay ka yun. Nga nga nakompleto ti mano, 12, 13. Mano? Kita nyo amuyo. Kaya na anya mo DJ, kamay sa ala, palubusan kayo at ay sumot ti bilbiligan nyo nga, no daduma, ay dati ko na nga pagsasao, huwag kang maniwala, huwag kang maniwala sa swerte kasi malas yun. Ganyan mo na dyan. Huwag kang maniwala sa swerte kasi malas yun. Anya nga minti kayat yung nga swerte, ti kami pampanunutan tayo ka, apa yung agswerte ka, anya ti mo na nga panunot. Go! Income ba nang kwarta, haan? Anya ti pasang bayom iji balayo, kwarta nga rod. No kumamon no ibaga tayo ka, agsurti aktat nga tawan, ado ti sumangbay, hamang nga kwarta ko, anya ti kaya mga tarigagayam, kamurukin kamanaw, hindi kasi kumatap no na, kala di agsurti ka kante, ti mo lapang panunutan tayo tapno aggasat tayo ka kwartahan. Ngagin ko kuna kay pailaeng mo, nagado ka ng arteyo, amok Inton New Year, aglagto-lagto na lagi padak nga babatit, apo maitugtog kay ijay langit, gonggunayo. Manong tawang ko nga inarami din, awan laktamat. Apo di mo high school ka swerte ko nang kanada no kanang nambapang ka makimisa ka gibulsa ka kano barya di barya inted no kung mano check imbulsan di check ko mahan hindi yan nakadado nga pampanunutan tayo nga pampaswerte panagado pampanunutan tayo nga pampagasat medyo balay tayo ka talaga nga nakadado dagiti no mabalbaling kompleto ang tanong kurang madi anya kay minti umuna nga panunot tayo isang marod kwarta income. Uri ka handam nga amin andano sadot ka. Uri ka no handam amin nga handano imot ka. Mas mamati akpa ingam dagitahan handayo nga ti prinsipyo ti biag the more you give, the more you padasin nyo da kay ngaglaklako. Haan nyo angay padawat di lako yo. Ngam no the more nga umisem ka adado ti umay ngam daytay aglaklako ka manaw. Ang kaya pan gumagatang itan niya pa ya, mintang sit. Naparabor ka isam, umanayan. Naparabor ka ayat, umanayan. Nasayaat ka nga kadwa nga tao, apay imutan da ka aya. Malaksid na da, tinasarakam ka, ti dara na ka puro nga Ilocano. Agpiang-piang tilangit kendaga no mangtad. Mas mamati akpay nga the more you give, the more you receive. Padasang mabay buray. Kadagiti kakabsat, jo respect kadagitay Chinese nga daditoy. Padasan yung nga regalwan, handa nga mabalin nga awanti isukat da.
Digiti good luck kanya da. May sa I'm not sure nga may sa nga surusurutan da no padasem nga regaluan ida ka agsubli ay kayat da so papakan da nga so ala kultura da jay. Natayo mga Ilocano na ikang ka. Thank you. Dan tupay Ilocano ka nga rod. Ay, dapat pinapaskwa ako dahil ti abalay, ti naturong me, kunak lanusan nyo dahil ti kwarta kunak di sa gasot ka, padi ka pa, yelo ako ma, kunanak din, hamungarod kayat, yelo ako ma, ang kawan, na kwarta ka, pa isi kakit isap sa pulak ti makatawanan. No kayat ko ako may no daangan no mairana ka daangam na rin tapi hamo kayat ti sa gasot yelo kumakan ti kaya na niya pa nag-choose mo dato yan. Taga Salcedo na dyan, kamang jayam may. Ay, dyan ka mo. Amay. Kaya dyan, imbes ko mga padasam man di biyag mo ka, no, kung matibiyag mo ti 2024 ka, apay nga naka-erohot. Si kagamin ti mangwarwar. Haamo nga panunutan di paraking, kasi ka ti mangted, kitaem. Apay, baybay, ayan po Diyos tinaparabor nga anak namat. Tatala da kita gasat-gasat ko nayo ngam anya nga minti pudpud no kinagasat paggapuan ti gasat paggapuan ti gasat apay no naghandakan automatic nga aglilinya da kita sa aglilimagasot nga sumreg di lakasam apay paggapuan ti gasat ada makatindag nga aeroplano no kumano ano helicopter gaputa naghanda ka kada nagbado ka tikon ka nagaburang ka barya nagapuji sa dila kurrug ko na dinatay ka lang malas paggapuan na nga mintigasat tinsa mo pampanon dyan paggapuan tigasat kagapo sa dilangit umaduti ka no kaya mo tayo gagasat ka no business gagat ka saya atong tag businessan hanggang sweet-sweetik ay di trabaho ipapatim tag trabaho tamay promote ka kin dumaktal ta sweldom ngam no talamang sipsipot kin ni buseng ay gawanan anya ti kinagasat no taltalon ka si atin tagtalon akaadwom para buram da kita kaarubam sakbay da nga umay agtakaw ikamon kas ti teknik na no medyo daytay han nga man nagmulat ta kaarubam ta datala gurgurnot tinating ti obrana ingka padigwan nga umunan tapno at least nasayaat mo nga pinuros no isuna mapantok kutokulon na apa nyo mo da nga teknik sakbay nga pa nagtakaw ingka ikanan sublian na daw tadalat tamo kas jeng Ilocano mo ayo minsadot paggapon na nga mintigasat anya nga minti kinagasat nagatigor pampanunutan tayo ka kwarta kasla diya mamating at puun ti ragsak tayo ti 2025 ka puros kwarta nga pa mamati kayo nga kwarta ti puun ti ragsak awang mo tao Apo Jesus mamati ka nga kwarta musumungbat din ni Apo Jesus latan baring makasungbat nga nakalansa iti cross ngapay mamati kayo nga ti puun ti ragsak ke kwarta amok nga adot kwarta na kada kayo ngam taro pa yun nakarupropang amok nga adday duldulin nyo amok nga awan ti maawanan magkano adaman ang pagbiitla ang amok para businessman para pamilya man savings mo man uno ka ngam dayay no ori ka dayay bank ori ka no kita iji bangkom i-check mo iji online banking mo ka damo nagyan na at katawa ka ayan ada makita mo nga ada nagyan na nalidliday ka pa apaya kas ano nga tanga manayunan mano apaw hantay pa lamang mangan apaya sayang into no duduwa anges mo sa kanto ko na nga kanekman haam nga kwarta ti puun ti ragsak iso nga ti kinagasat kaan nga gapula ang ti kwarta umuna anya dayta. If you have a good family, naragsak a pamilya, nakagasgasat ka,
Awanan, nasakit, balbalyan tayo di dyan nga tapik. Labsan tayo. No, at dati nasaya at nga pamilyam, amuna tagpipin na tag-agsisinakit, kinagasaya at tilangan-langan mo ti kaarubam, kayat da ka, haang nga sikat kagasatan. Awan pagdanagam. Tatiragsak, agga po ti good relationship, enangruna ti pamilya, panagkakaaruba, panagkakatrabahuan, dahi ta tinagasat. Nung da ilumlumangam, ada makagut adu ji gumura king kangem ji mangayata apa ya paputok narutang iwa mau natural makatawon nga siksik halag paputok apa ya pumanapap ngagmalmalang piapay ji motor dagiti ubing itna nga bumanabab ta mapuuran ngam sika ke bumarbaran hamang agpuur ki di agmangmanglaeng. No, if you have a good relationship to your family, to your neighbor, into your workmates, anya pa'y labiro kam. Uri ka kwartam amin nga kwarta alad mo amin nga alad nga aging gadjay langit awam mo makakaarubam awam pa'y mga yatking ka anya tigasat na nga roday ta uri ka kunam nga adda bangkom ka hanga problema da kita ngam naawan tinasaya at nga relasyon ditong galmay sa kaanong to pa'y laeng aya matay kang tulag arudan apanda ka lang urod itulod ijayan lag goy-goyodan na ka lang arod ti kabalyon agchichismis to pala agchichismo sa kaarubab ulo na tayo tay nga takwartana ayumin imon natay ka lang arudan paspasurutan na ka pala chismis iso nga ti number 1 nga kinagasat good relationship iti pamilya iti tao maikadwa joy to the world. Tata, kunana daytoy inya naganan. Daytoy piyesta tayo ti solemnidad ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios. Agpay sumet iti panagbalin ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios nga min nagtipon ti langit ken daga gapukin ni Apo Jesus. Tada tayo nga naigamer nga tao, nakapsot nga tao, dinanon na tayo ti anak ti Diyos. Iso nga nagtipon ti langit, kendaga napasanto ti daga, gapuday ta, sao nga ti mao, kung natay man idi Christmasen, ni Apo Jesus, napasanto tayo. Kaday ta pa nagbalin ni Apo Santa Maria nga ina ti Diyos, iso day jay, napabaro ti tawon, iso nga naglaing da mo, dagiti nangaramid ti liturgical calendar tayo, impanda iti pangrugyan ti tawon ta apaya baro atawon ko na tayo kanagbalin nga baro atawon idi nagsikog dayti berhen ni Apo Santa Maria pinabaro na ti lubong pinunas na nga rod ti basol iso nga dayjay nga rod ti kunatayo nga joy to the world iso nga rod nga agragsak ka itan lubong agkantakan lubong agdaydayaw ka paputok ka lubong ta makaturturog daan paputok ka meten tapay agragsak ka nga rod tapaya gapo ta ina ti Dios nagmayat ti panangi taon da nga baro atawan ta pangrugyan na baro atawan gapo ti iumay ni Apo Jesus dagpapaputok pinasong batan da gapot ay may ni Apo Isusan pinabarunan ti lubong. Isu day jati ko na tayo no nagasat ti relasyon tata naragsak. Supposed to be tata naragsak dati nga piyesta. Taapaya napabarong rod ti lubong babaan ti panagsikog na po Santa Maria napunas ti basol. Sa pasap a basol tilaengan adda nga basol di personal nga basol tayo. Adama social scene, mostly aki personal, no duma makijoin ka, nga mapunpunas nga agnanayon, gapuday ta nga timmao, nga sao ni Apo Jesus, iso tinang pagasat, babaan ti panagbalin ni Apo Santa Maria nga ina, iso nga tata naragsak. Kati sa ludsod, naragsak ka. Paggap-gapwan na ti ragsak mo, ulitin tayo, haan asa ni kwa, haan akwarta. No nagasat tayo at good relationship, anya tiragsak tayo, no maririinam nga adda ni Apo Jesus king ka. No maririinam nga adda ka kin ni Apo Jesus. No maririinam nga maiburburay mo ni Apo Jesus, dayta ti pudpud no aragsak.
Haan nga dayjay, nangabak ka ti sanikwa, nangabak ka ti Christmas mo, nangabak ka ti binunutan, unmet. Napadasak mo nangabak ti radyo nga daytay ni binggumi nga kwa, binggumi nga papadi. Daytay radyo nga patader nga kasla prumak. Kaduduwak, anya duduwakam nga nabatin. Number G kung kunana ko madayay lagay 4 5 di ko ang ni ada na yawag nga number nangabak ko man han na nakita di pa di nga kaduwak nalabsan hindi ko siya akon ni siya kumatatay ko na dahil takot tatanya ketikit kita kunada kadi jay no nangabak ka man kada gitoy un mayat ragsak ngam anya nga min ayon ti dakdakkel nga ragsak mo di ka di naalam di ka di inyawid mo di ka di nabunot mo di ka di naalam bonus mo haan anya ti ragsak. It's good nga kunada nga rod di pagsasauta yung kanayon tengol ulitin. It is good if you have penny in your pocket, but it's better if you have Jesus in your heart kunana di maya mo no da kwarta di tawalit mo tabi bulsam ngam na may mayat no adda ni Apo Jesus di tapusom dayjay ti ragsak iso nga timaon ni Apo Jesusen ay wen babaeng kini Apo Santa Maria nagbalin nga ina ti Dios kuna tayo iso daytoy piyestana dayjay ti ragsak tayon agkam kamaliak met Father wen normal la dayta tatao tay nga rod mabalin tayo nga liklikan ngam no hantay maliklikan ti kapintas na mabalin tayo nga ipakawan ti Diyos or orayon ng ipakawan kanya napintas nga aramiden tayo dahil ti kinagasat ken kinaragsak nagasat pagkapon ti gasat relationship kinaragsak no adda ni Apo Jesus anya nga ti aramiden tayo kaday tinapalabas ala 2024 pinabaro na nga rod ti tawen anya dagitay nagkamalyan tayo nang subok ti biag tayo pagyamanan tayo apaya isuda na nakasursuruan tayo timmangken tayo nakaadal tayo nagmature di panunot tayo kadagiti blessings ti 2024 agyaman tayo kini Apo Diyos agyaman tayo kini Apo Diyos pagyamanan tayo both challenge ti biag wenno blessings ti biag agbalin amin nga blessing dagijay pagyamanan tayo latan ni Apo Diyos adalata na adal tay kanyada anya mat ti baro nga tawen nagmayat nga italeg tayo mat tinasantuan nga ina pangrugyan nga rod no isu ti ina ti Dios ina ti sangalubungan kasalukuban na tayo italeg tayo ti panangibabaet na adu ti kayat mi nga aramiden adu ti plano mi ngem na may mayat lata ano adda ni Apo Santa Maria mang salukob nangrunan ano adda ni Apo Jesus ti puso tayo ti ragsak tayon anya pa ti biruken tayo nga paputok anya pa ti biruken tayo nga kolor anya pa ti biruken tayo nga makmakan ala nga dakes da kita ngam na pa nasigsigurado latta no italeg tayo kini Apo Dios kadagiti kurang ti 2024 relationship with our family members padasin ngornosunen sayang workmates sayang kadagiti kamali tayo ti 2024 nadaragiti kay kakadwa tayo, kaaruba tayo nga nasaya ti relasyon na sayang no ito iso ti bagbagkat tayo. Sayang no iso man ti itultuloy tayo. Mabalimot ako nang tataka, gapota New Year ka agpista, ituloy tanto apatan no taw. Hindi ka barbaridad. Hindi ka pilangan na yan anak, no datati umumayam dito yung lubong. Nagsayang nga dagiti bagbagkaten dagiti ko man napipintas nga blessing na idi napintas nga naadal nga inted na iso ti i-apply tayo tata hangat nga effective dayta hanga na may mayat ko ma kiso ti kuna tayo no adda ni Apo Jesus kingkan iso dayayen awanen nadda blessing mo nga sanikwa kwarta adal possession trabaho blessing amin dagita ti saludsud to pa ilaeng tata kuna tayon haanen nga pinnabanangan tata haanen nga pinnangatuan ti balay haanen nga pinnangatuan ti posisyon ti kontestatan pinnaragsakan
Oh, kita nyo tarupayo kamaday. Nasulait. Nasulait. Pinaragsakan ti biyag tatan. Amin kayo maadamusan sa nikwayo. Amin kayo maadama ad-adalyo. Amin kayo adama kabailan nyo nga diskarte ti biyag. Adama pagsapulan. Ti saludsod tatan, gaano ka kasaya? Uy, Tagalog na yan. Baro atawang namin. Kas ano karagsak na pusom? Nya na ganan. Amom di may sanga hangaak man ti may sanga tao no daduma. Ala jo respect kada gitay sobra gaget na. No daytay medyo mabalinda nga agretairan ka agretira kon apo apaya tutukak di pamilya enjoyak met ti biag. Wow. Urion makor ka ta damo daytay di lang aron makapagnan. Ay agretire kan maestra badi apa aging gana nga pumusayak. Taapay nga mo kaya ti agretire ka nung to nga enjoyan. Kaanom to nga ragsaken ti biyag mo kaanom to. Nangruna kanya tayo nga Pilipino nagmadina ti adda madina daytoy kultura tayo apaya holiday. Hindi ko magpasyar. Isugarod nga adda dagiti holidays tayo nya. Ingkay ko magpasyar, ingkay ko, haan, apaya, inurar mo, tas ang abantuon nga labaam. Hantay ang bakasyon. Dagitay laang napnapanan, narnarwam itan, kamayat kanyada, kadagita pupuraw, kadagita sa bali ang kultura, agtrabaho da para agbakasyon, da tapno, marinadan habang napigsada pa iti ragsak na. Sakan tula, agbakasyon, no, di ka pa'y makauli, jeluganan, awang pa'y mabalin mo akanunan. Di mo makita ta aglawlawan ta agkurkurarap kamutan. Di mo mangagti music ta tulang kamutan sa dakanto kan ibakasyon kakaasid nga mga alalay kanyam idi ka pigpig saam nagagetak ngamin father unmet awang problema. Impapatik ngamin father uwang nga ro diso nga ti saludsod tat nakakabsat haanen nga pinabanangan haanen nga pinaadwan ti sansani ko pinaragsakan. Madilatan niya, ngagsing in niya pinaragsakan niya. Madia talaga nga kwalat ako maa. Dapat ka, adulat takwarta. Unmat, di ka mo makapasyar na o makwartam ka. Ang trabaho ka mo't abasit. Pinaragsakan. Ayan na tiragsak mo. Adat takwartam, adat negosyo, adat trabaho. Kunak ka na kita naggagad nga, agin gagad nga mimistra. Dip-ed na ita. When you love dip-ed. Mahaan nyo nga dadaulan di biyagyot ta. Into nagsakit kayo. Kakasi kanto pala mga allergy benefits mo. You have to enjoy your life Nangruna na apektaran na ta pamilyam. Agresign kan Madigarudan. Haan? Masapol sa papop. Ano kita niya. Masapol sa papotok. Naudiak lang kahit kita tapin naragsakan ko na tayo anyang arti sekreto na ang dayto yan tapno i-reconcile tayo anyang arti sekreto na imbaga tayo tatay anya na ganan paggapuan ti kinagasat good relationship kinaragsak adda ni Apo Jesus kada tayo gapo tao tayo nga human being at the feeling na at the emotion na anyang arti rumbang aramidan tayo isote ko na tayo i-reconcile tayo our past, make peace with your past, with peace with your past, makikapya ka itinapalabas mo, bad experience, thank you ka kadagitay good, bagkatom iti 2015, ituloy mo, haang nga dagitay bad. Agyamang kan ibatamon, mangrugi ka isugarod nga baro atawon. Anya ti baro atawon no kurang paiking ka, pastrikam niya po Santa Maria pinastrik na ti anak na imay dito'y lubong, pastrikam met ni Apo Jesus, pangabaruanam di pusom. No kurang ti katawam idi, iyad addam tatan. No kurang ti Ismail mo idi, Ismail. Awan ti tao nga awan ti abak ti tao nga naka-smile. At ado makaapa natin na kami suot ha. Nalabsam ko na kami suot ko o pa yung tama ni. Apa yan tita anya pala rason na. Work sa nikwa anya ti rason nga kagragragsak. Work sa nikwa.
Trabaho, ay apo ka dahil nga trabaho na ya. Anya ka dahil nga trabaho na ya. Nagagat tayo ang problema ng masapol nga ay ayat ng mangtod tiragsak mo yung trabaho. No saan? Outen, by amon. Nangruna ti unag ti pamilya, si raragsak ko madayta. Anya ti gungguna na ti tao nga naragsak, hanggang pa managsakit Padasem. Tatangor kakabsat, kung natayo solemnidad na po Santa Maria nga ina ti Diyos, nagmayat mga rinaon tayo. Irugi tayo dito nga tawan, sa lukob niya po Santa Maria, pamagasat ni Apo Jesus, si kakin ti pamilyam. Ragsak nga gapo kini nga gapo ta among nga adda ni Apo Diyos, adda ka kini Apo Diyos. Uri agkam kamali tayo, adda tayo kini Apo Diyos. Ragsak ti lubong. Iburay yo ti ragsak ti lubong. Hangkay nga aguray ti umay mang paragsakan niya yo. Hoy! Hangkay nga aguray ti mang paragsakan niya yo. Haati ay ragsak haan nga external. Nagkakawatan tayo. Sikat in charge your own happiness. Kita nyo amin data Christmas light nga dati Christmas tree inyo ti evaluation nyo. Adamo tagkuti-kuti. Adamo di nga ito ka na idop inya nga ta inobrana. Nagpokus ka di na idop. Gunggunam. Mabali mga kitaam dyan girmin remat-remat ka. Oh, nagmayat. No kritik ka maka, akin nga to kumadayjay may mayat. Problema mutan Hindi ba nagkitaklatan na kamayat na mga siyak nangaramid. Iso nga in charge ti our own in charge ti own happiness tayo. Datayo hanga isuda. Hanga gapo ti ruar. Hanga ti tao ti mangdadael ti ragsak mo. Sika. Mga ramid. Kuno adda na Apo Isusan maiburay mo alaga na ragsakan. Ala na ragsakan baro tawon nyo amen. Awan lata. Hoy, naragsak ka baro tawon nyo. Awan lata. Kamukay mo biyag yun. Lapastrikan tayo ni Apo Jesus, iburay tayo, agpasalukob tayo kay Apo Santa Maria, naragsak nga biyag. Dahita ti pudpud no. No naragsak ka, agayat ka, agpakumbaba ka, mamakawang ka, agiburay ka, uray ta isam mo lang maiburay mo. No, oray no inya di mabali mong iburay kini kabsat mo, ragsak daytan. Awan pilyo mo. Aspiraram ti mapanjibulan ingkan. Isok kaya mo no di ka pa nagbalik. Na awan pa ila nakita nga nasaya at dito'y lubong ingkan jibulanan. Makamu biyag mo tudamon kunamon. Kaya awan pa ila na-appreciate mo nga nasaya at dito'y lubong. Family di ma-appreciate. Work mo di mo ma-appreciate. Blessings mo, adala nga rod income mo, adala nga rod kit-kita mo, di pa ilang ma-appreciate, hangka pa ilang agragsak. Adda mo trabaho, di ka pa ilang, anya lang nga rod ti kaya mo, di ingka di to damon, go to damon. Alangan, sapay kumaapot ay iyawi yun ni Apo Jesus, iburay yun ni Apo Jesus, iso ti ragsak yun ti pamilya yo, itiwagas ti panagbiag tayo. Happy New Year. Ay katantay lat na di happy na New Year. Hindi yung magkayat nagbalin nga happy. New Year lang. Happy New Year Apo. Sapay kumata ni Apo Diyos ti mangtedragsak kada tayo. Tumakder tayo. Lolwan tayo ti mamatiak. Mamatiak. Iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin ang makita. Ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo an Yesu Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak san anaparswa. Diyos sa kasmatlaang iti ama. Kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo ang tattao. Ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapu sa dilangi. Kat nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin ata. Kastamet na nailansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulis sa dilang. May tumanay na si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiyak met Espiritu Santo,
nga apo ken mangmangted iti biyag. Met kagrukbaban ken daydayawen. May timbuyog ti ama ken ti anak. Ket sa umabaen dagiti propeta. Mamariak ken iglesia may maysa. Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyag po ti may maysa apunyag. Apakapakawanan nagibas basol. Namnamaay panaluan di pinaday. Ken iti panagbiag iti lubong sa kabayan. Kakabsat babaen di panangibabat niya po Santa Maria nga ina tayo, intay umararaw iti Diyos, tapno patgan na dagiti karkararag tayo, iti tonggal panggep ko na tayo, Apo tulungan na kami. Para ti sibubukel nga iglesia, tapno matulad na kumati pagwadan ni Santa Maria Aberhen, tina apagranyagan ti kinapumbaba ken kinasingpet, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti mangiwanwan ti pagilyan tayo, tapno ibabaet kumati reyna ti kapyaida, ket mapanwayda ti namay ken ragsak ngagpaay ti pagimbagan ti kaadwan, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti amin na marigrigat ken maidadanes, tapno iti baet ti tuok ken rigat, agtali na edda na tibker ti pamatida, kas kini Apo Santa Maria nga ina tayo, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kada tayo nga adda ditoy ita, tapno mabigbig tayo kumaan ni Apo Santa Maria tina, akamang tayo ken babaen ti tulong na, umasideg tayo ti dongdongwen na nga anak, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Para kadagiti agbibiyag iti saad ti kinaawan asawa, tapno ipasagepsep ti kinadalos ken kinatepel, kas ken ni Apo Santa Maria, kumararag tayo. Apo tulungan na kami. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo tulungan na kami, agnanayon ken man nakabalin a Diyos, ipangag mo kad dagiti araraw ken ununnoy mi, babaen titulong ni Maria nga inami, maragpat mi kuma dagiti kalikagom mi itibiyag, dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi.
mararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, sikati mangirugi ken mangitungpal ti amin anaimbag agragragsak kami ita iti solemnidad di nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Diyos ket isu ti pakairugyan ken pakaisalakanan mi ipaay mo kadita kastamet nga agraragsak kamto ti pananglakam mi iti panakaitungpal to daytoy metlaeng panakaisalakan sa dilangit gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Udno unay a maikari kat rumbeng. Annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin ket agnanayon na Dios ket idaydayaw da ka ibunannag da ka itantanok da ka iti daytoy a piyesta ni Apo Santa Maria nga ina ti Dios ta isu babaen ta eramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbugtong nga anak mo ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw nga isu ni Apo mi a Heso Kristo. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Noon ay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarot ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isuidi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtotoo nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagidi disipulos na ket kinunana alain yo ket mangan kayamin iti daytoy tadaytoy ti bagi iso amayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakal pasanday di panangrabida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka
Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo, ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, darati baro ken nagnanayon na tulag, iso amay buyato, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan, dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Iwaragawag tayo ti misteryo ti pamati. Tinapay mga langit, etitiday mo, akalisunin ang langit, iparang-arangin, ipapatay mo, ako aking daigdig, yaay mo. Itingarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam payapo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, maikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat magiranod kam to, kenainggasatan a Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakabalin ken dayaw iti agnanayunani tuwag sarda. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapyang aggapo kanyak, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba na inkapyaan, nagasat, ken naragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, peace. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanya, ti may salayan sa mapaimbag tong ti.
Kumararag tayo. Apo inawat mi asya ayat dagiti na ilangitan na sakramentom ipaay mo kadi ta iparagpat da iti agnanayon abiyag kada kami nga agragsak iti panangrambak mi ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti anak mo ken inamet ti iglesyam gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Iti daytoy nga gundaway kayat kayo nga pagyamanan amin iti napalabas atawan dagiti ayat tulong sakripisyo ti panagkaykaysa tayo dito'y parokya oray no manupay lang nga bulan ang rugi tayo day July ket pagyamanan kayo awan tinaaramid nga nasaya at nohaan nga gapumutlaeng kada kayo. Nagitay mo't kakabsat nga ng 30 challenge ti tunggal maysa, han nga ibilang nga pasakit, han nga ibilang nga pagkapsutan no di maysa nga panang subok tapno agbalin tayo anatibker, agbalin tayo nga na pigsa nga lumaban iti sumarsaruno nga tawen. Ket pagyamanan tayo mo't ti tunggal maysa, lay baga tayo man kadagita kaabay tayo agyaman at tada ka lapalakpakan nyo agyaman at tada ka well tano awan ti kadwatay dito'y lubong ay narigat ti agyaman nya italag tayo kakabsat ti sumarunong nga tawen iti panulong ni Apo Santa Maria ken ti ragsak ti kaadda ni Apo Isos ti puso tayo itultuloy tayo dagitay ammo tayo nga pagsayaatan, talento, talugading titunggal maysa, tapno agbiag tayo nga naragsak titunggal maysa, kenda ito'y parokya, nastamot nga no, anya dagitay masapol nga ibati, idi na palabas, ibati tayo, ituloy tayo, no, dapat dagitay makatulong nga mo tayo, para iti pagsayaatan, ti relasyon, pamati, ti simbaan tayo, iburay tayo, tadayay mo ti misyon tayo, niyay pa nang iburay, ti adda kada tayo, ket kang runaan launay agtalet tayo iti Apo ta dayti aramid tayo hantay met kukwa dayti balaygi tayo hantay mga bukod dagiti pagkapsutan tayo hantay mo masapol nga bukudan isubli tayo met laeng ken kuana ket tinabalbalaygi man nga panawon dayti nga tawen 2025 ala agkararag tayo si kakararag tayo no mo para kada kayo dagiti pampamilyayo adan ko tay ko matitibker ayat kapya titunggal maysa tapno makuna tayo ang nagasat dagiti pampamilya niya ala ni Apo Dios ti maidaydayaw baring no agawid kayo hanyo kayat pailatat tayo ito balayo pangibagaan yon ti Happy New Year niya baka marigatang kay pala mangibaga la Happy New Year la mabalbalinsan tumakder tayo ta awaten tayo ti nadaiga pamindisyon ti Apo at dakuma kada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon sapay kumata ti Dios nga ubbog ken poon ti amin a bendisyon ipaay na kada kayo ti grasya na ken tinabuslo na pamagasat na ken salakniban na kayo adi agresat ita atawen amen palagdaen na kuma ti pammatiyo ipaay na tinaanos nga inanamayo ket ited na tinadyosan nga ayat ken ana magtalinaed kada kayo ornosen na kuma dagiti ornosen na kuma iti sidong ti kapya dagiti inaldaw nga aramidyo degdegan na dagiti denggen na dagiti karkararagyo ken ti amin a tiempo ken disso ket ipan na kayto asiraragsak iti agnanayon abiyag ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo nalpasen ti nasanton a misa intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo kantaan tayo ti kanta para ken ni Apo Santa Maria.
Makaasin na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Ulitag Apo, Happy New Year kada kayo, agannad kayo iti panagawid yo.